Уже, мабуть, не одна мірова війна. Бог почему-то ці війни стримує. Знаєте, Біблія пише о том, что если есть 10 праведников, Бог способен сохранить весь город. Когда Авраам стоял в проломе за своего родственника и спрашивал у Господа, сохранит ли він город ради 50 праведников, Бог сказал, что даже и ради 10 сохранить. Там не нашлось 10 праведников, і ці города були розрушені. Це великий примір для нас сьогодні з вами. На території України йде війна вже дуже много лет. Тільки повномасштабна війна, вона йде вже 5-й год. Страшні вещи, які тут происходять. І говорили о том, що нашу землю завоюють там за 3 дня. Но почему-то до сих пор її ще ніхто не завоював. Ми всі з вами ще живі, от я жива, ви, якщо бачите це відео, ви живий чоловік. Почему так происходит? Потому что есть Господь, который хранит нашу землю, наши города, нашу территорию ради тих праведников, которые тут остаются. І часто люди кажуть, зачем мені взагалі бути праведником, зачем мені изучать Біблію, тому що це є настоящая подлинная історія человечества. Історія, которую нас учат в школах, в университетах, там где-то в колледжах, все це переписана єресь. Настоящая история о том, что нашей земле 6000 лет, о том, что был потоп, о том, что Иисус пришел сюда, сам Бог воплоти 2000 лет назад. Все це записано в Біблію. Біблію нужно изучать, потому что вона і історична книга, но так само і пророческая книга, в якой написано еще и о будущем, как спасти свою душу. И праведники, вот эти, которых Бог хранить, і ради них хранить еще города і страны, вони якраз і розказують о настоящей історії человечества. Вони розказують у Біблії, о том, щоб люди знали, що може спасти, де є утешение, де є упование, как надо правильно жить, как не піти в ад, как служить Господу, как исполнить волю Божью. То я вас приглашаю стать праведником, чтобы были сохранены вы и тот населенный пункт, в яком вы живете. Чтобы было вот этих 10 праведников, ради которых Бог буде хранить всю нашу землю. Я вас приглашаю изучать Слово Божье. Напишите мне, я буду рада с вами общаться.